Pamiarsa, penutupan sementara ring penyeberangan pacang kalaksanayang ritatkala Rahina Suci Nyepi. Punika mawinan krama kaaptiang sida ngriin mudik antuk nambakin kahanan kosek. Katahnyane tigang rahina sadurung Nyepi, ring Bali sampun kamargiang upacara melasti. Kabid Humas Polda Bali Kombes Polisi Arya Sandi maosang krama sane sampun molihang libur mangdane sida ngriin antuk nglaksanayang mudik mangdane nenten nampenin kahanan kosek tur nepasin sinarengan pamargin sareng upacara melasti. Pamekas ring warsane mangkin puncak arus mudik katarkayang mamargi 23 Maret, mawinan ring Bali sampun ngamargiang edan Nyepi. Ritatkala Nyepi, pacang kalaksanayang penutupan penyeberangan Gilimanuk tanggal 29 Maret galah semeng. Raris ring Ketapang matutup ring tanggal 28 Maret galah wenginyane. Ring sajeroning pangupaya pangamanan ring Rahina Suci Nyepi, sane nampek ring pamargin Idul Fitri, katedunang langkungan 1.300 personel gabungan. Kita prediksi di Bali ini, karena kan bertepatan dengan Nyepi ya, nanti kan ada penutupan penyeberangan pada saat tanggal 29 pagi kalau nggak salah. Terus di daerah Ketapang 28 ya. Tentunya kemungkinan tanggal 23 sudah mulai bisa prediksi sebagai puncak-puncaknya arus mudik. Ya, yang kita atensi tentunya di penyeberangan ini, karena kan ada penutupan jalan nih. Makanya informasi dari awal sampaikan kepada masyarakat bahwa ada tanggal-tanggal tertentu di mana penyeberangan ini kita tutup untuk sementara. Sehingga dihimbau masyarakat yang memang mau mudik kalau bisa ngawali. Ada rekayasa nanti, Pak, di Gilimanuk? Tentunya tetap ada, bagaimana yang keluar dan masuk nanti rekayasa di lapangan. Ada antisipasi kalau misalnya ada pemudik yang terjebak pada tanggal 28, 29? Ada. Kita upayakan untuk semaksimalnya untuk kita bisa dorong keluar ya. Karena sampai jam 5 pagi di tanggal 29. Mudah-mudahan tidak ada. Berapa total pos pelayanan yang disediakan dari Denpasar ke Gilimanuk? Kira-kira. Dari Denpasar di Gilimanuk, pos pelayanan kurang lebih ada tiga. Lianan punika, ring sajeroning pangupaya nampenin kapadatan arus mudik, turmaning wantu kramane, Polda Bali mawali nglaksanayang mudik gratis ka Jawa antuk kuota sawatara 1.000 diri. Rai Swantara, Bali TV.